tek hiam o. Tuni tak bang gen nuam hiam cih leh tu laitak Zogam vai mah gen nuam hang ei. Zogam sung mah vei ih maninah Zogam thu mah muhdante kikumkhawm zel dih ni ei. In tuni thulu dih pen gamdang pan supporter-te cih thulu tawh thu gen nuam hang ei. In tu laitak i gam sung buaina vai tawh kisai in maw, in Kawlgam vai hong koici paipai diam maw thei kang ei. In tu laitak khua zong kikhel in a khua zong lum pianpian ta ei, khua dung nuam ei. In Lai Siangtho i et ciang bel Egypt gam panin ah Israel-te a paikhak dih tak uh teh Pharaoh lungtang pen a khauhsak Pasian in ah Pharaoh lungtang keima khauhsak hi ci-in. In i Kawlgam vai zong tu laitakin ah i meonglai lungsim pen Pasian in a khauhsak mahmah ding a lamen in ah galzawhna pen khatvei a i gen bang mah in ah thauvui thautang hi masa kei. In Pasian kammal le Pasian in hun a tun tak, Pasian hun a tun tak teh gualzawhna khat Topa'n lampi honsak in ah um ing. In thauvui thautang zong thupi mah in ahi zong a masa penpen ah thungetna mah i neih tangtang dih thupi sang ei, kei muhna maw cih gen nuam hang ei masa in ah. Hin tu khit ciang a zom ah den a i gen bang mah in ah, tu nung in ah Zogam sunga om thautawi galkapte bangbang le hong kipawl unla luang khat in ah hong luang khawm un ci-in ah, itna le deihsakna tawh khatvei Facebook pan mah in ah hong gen khin ing in. Pasian hehpihna tawh Zomite in zong tu dan mah kilunggulh in tunkal khat a pha hi in ah view zong 20,000 val bang kingah in ah in itna tawh thu i gen tak ciangin ah min zong zak nopsa in ei a genten zong tha ngah, a zaten zong tha ngah, thu lang genna le thumot genna om lo in ah i muhna veina le itna tawh i gen ahih manin ah min zong zak nopna sa hi. In tua ahih manin tunin zong veina, itna le deihsakna tawh ci ni in ah, i Zogam muhzia kikumkhawm to leng ci-a tuni Facebook Live hong bawl hi ing in ah, a kuamah tek in ah tha nong piaksak unla nong na etsak le uh cin cih a masa in ah gen nuam ing ei. In bang tawh pan dih hiam cih leh masa in ah democracy i cih tawh pan to ni ei. In i thulu bel gamdang panin ah supporter tawh kisai hi maw i gen nop thu in ah, a hiang a masa in ah democracy i deihna bang hiam cih tawmkhat gen nuam hang ei. In democracy mipi in ah numei naupang in kithei kideih in kilunggulh hi. Bang hiam cih leh mi khempeuh liangko kikim ding, nuntak khuasak mipi tawh vaihawm ding, gam le lei ki-ukzia ahi zongin ah mipi deihna banga kalsuan ding cih hi in ah, a tomin ah i ut peuhpeuh party suak taktak a mekhia thei ding. Takteh kipawlna party khat peuhpeuh zong ei deih lamlam suak taktak a me pia thei ding cih khawng hi in ah, suahtakna i cih pen human rights ci-in Mangte in ah mimal i suahtakna a thupit zia hi in, tua hi in tua ahih manin ah tu laitakin ah i Zogam sungah a lungkhamhuai le a dahhuai thu khat bang om hiam cih leh, tu laitakin ah thautawi tampi tak om in, thautawi pawlkhatte in ah amau a gum lo peuhpeuh a langdan in ah bawl lianlian in ah, a inn va va pai, inn va vau cih bang ahi zongin, takteh velh le sat ahi zongin cih bang ahi zongin ah, vauna le lausakna ci ni, tua bangin ah a tuamtuam Zomite sungah om in, en kik leng tua pen democracy tawh a kituak het lo thu hi. In tu ciangciang Kawl galkap silel mahmah, gilo mahmah, amau ukna i deih het lo hangin ah tua bang danin ah party ah i gupnopte kigum thei, i deihte party mekuang kipia thei, metang kipia thei. In ahi zongin tua galkap ukna hong tun khit tak ciangin ah mi tampi takin ah amau a gum lote pen simmawh bawl in ah, lang bawl in ah, a inn a lo halsak ding a leng in ah, Kawlte pau in ah chengchauh cih dan khawng ei Zomi sungah tampi tak za ing in ah, tua pen a dahhuai mahmah thu ding tuat ing. In democracy i deih pen ei le ei suak taktak a nuntak theihna hi in ah, suak taktak a me piak theihna, i deih party ahi zongin ah, i deih kipawlna ahi zongin ah suak taktak a piak theihna hi in ah, Tua bang dana i kalsuanna pen a sia lam inah gen leng inah Zogam sungah Khristian Pasian thu i up zawh kum 100 bang hong cing khin hi ta in, in Pasian thu tawh a kituak het lo hi. Tua dana kisimmawhna le a ei lamah hong pang lo peuhmah huat bawl a, lang bawl a, simmawh a, that a i omna pen Pasian thu tawh zong a kituak het lo thu hi. Ei hong pang lo, ei lam hong pang lo peuhpeuh dalan hi ci-a i va thah ziauziau ahi zong inah, dalan hi ci-a i va mat ziauziau cih khawng pen democracy law tawh a kituak het lo thu hi. Tu pen mimal kim inah i tel dih nakpi takin a thupi sa ing. In Pasian thu um lo nidang lai inah tuma kum 100 val lai inah Zomite lawki ci inah dawibia kaubia hi inah tual kithat inah zangtung zangnuai na leng gal le sa inah kinei inah a kithat Zomite hi a. Ahi hang inah khuavak Pasian thu i up khit ta, Khristian i suah khit ciang inah tual kithahna le gal le sa kineihna khempeuh a bei hi inah kum 100 bang hong cing hi. Tua kum 100 sungah i nusiatsa le i zat nawn het loh thu Jesu Khrih hang inah i pianthakna inah i Khristian hihna inah hong zatsak nawn loh ci ni. Ahi zong inah tu hun takteh 2021 Kawlgam buaina hong kipat tak ciang inah hih thu tualthahna ahi zong inah gal le sa kineihna, minam sungah kilangmuhna, updan sandan kibat loh manin i gup le i deih kibat loh manin ah kisimmawhna le kilauthawngsakna, kisimmawhna tampi takin ah Zogam sungah hong om ahih manin ah tua pen a dahhuai mahmah thu hi cih masa in ah gen nuam hang ei. In tua bek tham lo in ah Khristiante nuntakna tawh kituak het lo thu hi. Leitungah a minthang mahmah tuma kum 3, kum 4, kum 5 lai-a a lauhuai mahmah le i kihtak mahmah ISIS i cihte maw? Hi na amau pen Pasian thei lo in ah Pasian a bia Khristian mi limlim a that uh ci mai ni e, tom in ah. A hiang tu laitaka Zomite sungah i dinmun pen amau ISIS te gamtatna pen Pasian thei lo, Pasian um lo ahih ciang uh a Pasian a bia Khristian a kici peuhmah a simmawh a that uh hi. A hiang Zogam sungah tu laitakin ah Khristian ci-a kum 100 bang a pai khin sungah ei le ei kithat a kisimmawh a i kilangpanna pen bang ahi hiam? A khiatna thu um lo ISIS te sangin ah i nuntakna a siahuai zaw dinmun ding ah kei bang a tuat hi. In i sungah khat le khat ki-etkhelhna, muhdan kibat loh manin ah kisimmawhna cihte pen mihing in ah a kinei kim tek hi. Ahi zongin ah kimat kihenna le kithah kitualthahna cihte pen a mulkimhuai mahmah thu, ISIS te sangin zong a lauhuai zaw thu hi. Zomite sungah i tel mahmah ding hi pen nakpi takin a thupi in ah lam ngaihsun hi. In mailam hunah hih bang dan lungsim nei het lo in ah democracy i deih manin ah a kipei ngeingai tek hi hang a, tua ahih manin i suahtakna bangbang le i deih bangbang kipawlna pen tha piak theihna mikim in ah a kinei ahih manin ah tu bang dan ah ei lam hong pang lo peuh, ei lam hong gum lo peuh va simmawh, va gen, va bawlsia cihte pen tu laitaka Zogam sunga om thautawi a kuamah peuh khangnote in ah nong kidop mahmah dih uh cih pen kei mimal in ah khatvei hong hanthawn nuam ing. In bangbang ahi zongin ah muhdan sandan a kibang lo hi. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah tua dan lamah a sia lam peuhmah ah i lak het loh ding, thangpaih lamah i ngaihsut het loh ding pen nakpi takin ah thupi sa ing. In a nihna ah leitung bup a om Zomi kipawlna ci ni ei. In bangbang ahi zongin ah makai lubawk a kuamah peuh in ah Zomi mah i dinpih tinten loh manin ah tu laitakin ah Zomi sungah hih zah ciang a buaina a piang hi ci-in ah kei bang kei muhna hi. In ZIUSA Zomi Innkuan leitung bup a dingin ah a lian mahmah kipawlna hi. Tua khit ciang Kawlgam a dingin ah ZYA Kawlgam zong Zomite kipawlna sungah a lian mahmah, a picing mahmah hi. Tak ciang Pasian thu lamah en ni ci leng ZZA zong Pasian nasemte kipawlna lianpi khat ci ni ei, Zomite kipawlna lianpi khat hi. In tak ciangin ah Malaysia bang ci lengin ah ZAM ahi zongin ah Zomi Innkuan ahi zongin ah om. In Aussie lamah, Europe lamah zong Zomi Innkuan kici tek in ah a munmun ah kipawlna picing thei mahmah. In hih munah bang mu ka hiam cih leh i makaite in ah Zomi za a za, Zomi movement za a za i pom loh manin ah Zomi sungah hih zah dongin ah kikhenkhapna le kilangmuhna a piang hi cih pen kei muhna hi. In mailamah bangbang ahi zonginah i kipawlnate makai dite peuhmah inah Zomi zaza hong pomte mah i teel theih ding mipi inah nakpi takinah thupi dih hi. In tua ahih maninah nakpi takinah ngaihsut huai mahmah hi. In tu laitaka makaite hoih kei thanem cihna hi lo zaw inah, in za a za dinpih lo teng mah inah, hih minam tu laitakinah minam khawng, minam galkap khawng a kisapna om photphot kei a ci zong ki-om in. Tua ahih maninah tuman mah inah Zomite sungah hih bang dan dinmun a kitung hi cih pen kei muhna hi. In bang gen nuam lai ka hiam cih leh hih minam vai ka gen tak cianginah tu laitak khangthakte inah a tel het loh le i theih het loh dih thu khat hong gen nuam ing. 1990 kim pawl inah, 90, kum khawng zong tel nawn keng inah, neu lai mahmah khawng inah khua sungah khuanawl ah kan kito in, dum kito inah, tu lai-ah lungchung zite kikoih in, duty kikoih in, sun a zan a a leh ciah a khuakim ah tu bang dan inah kinei hi. Tua pen bang hiam cih leh Pawi gal dona hi. Tu hun lai inah neu lai khawng inah Pawi gal pen hat mahmah ahih maninah khuazang inah Zothau mah tawh khuanawl ah dum kito inah kipang inah tua dan a khuazang bup inah kipum khat a a kipang khawm hi. In ka cihnopna mite lungsim tua bang dan hi, i neu a kipan inah i theih hi. In tun zong tu laitak bang inah Kawlgam sungah i galkap buluhte inah mualtung mi thautawite tawh kilemna thu kikum dih inah ci inah tangkona hong nei uh hi. In hih sungah a man le a man loh tel keng inah ka zakna khat a bang om hiam cih leh i lawmte ci ni ei, i silamte bang amau a pai dih inah gelna nei cih khawng pen za ing. Tua pen man maw man lo cih bel tel lian keng inah. In ka cihnopna nainganzi vai ah zong hih dan mah inah lawmte kilek zialzial inah a kisap le zong galkap tawh kipawl dih cih dan zong inah nainganzi pen a sem uh hi. In ka cihnopna mite lungsim thei taka i nuntak i om theih dih zong nakpi takinah thupi sa ing. In tunung inah a dahhuai mahmah khat ah bang om hiam cih leh CJDC, CJDC maw, CJDC te inah lengna khahna lai khat hong khah inah statement khat hong tho in, tua pen bang hiam cih leh Zomite, Zogam sunga om galkapte a cianphet hi, mataw, migilo, mingongtatte hi ci inah lai hong hawm kha uh hi. In hih pen kei mimal ngaihsutna bang a deihna uh hiam ci inah ka kanna ka ngaihsut takteh bang mukhia ka hiam cih leh tu laitak Kawlgam khuahun siat sung inah hih bang lai hong tho uh pen a kilawm in zong a kilawm lo thu hi. Ahi zong inah amau ngimna le amau deihna bang ahi hiam cih leh a thu om lopi in hong sim gawp inah hong kap gawp in hi leh amau pen mipi muhna ah mi mawh tang ding. Tua ahih manin a mawhna uh a puak nop loh man unah la hong simmawh nuam mahmah uh, la hong hih nuam mahmah uh. Ahi hang lah tuhun a ci ni tawh ei le ei kido dih pen lemsa lo, mipi muhna ah hoih lo, hoihsa lo ahih maninah statement hong tho inah mi ngongtatte, a cianphette ci inah lai hong khah mah bang hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh tua lai hong hawm khit cianginah deih bang a i su zonginah mipi inah hong enkhial nawn lo dih ci inah a ngaihsutna uh hi inah kei bang kei upna hi. In ka cihnopna mite lungsim, mi in lungsim tua bang nei inah lai hong hawm uh hi. In a thu inah hoih lamin gen ni ci leng gam khat sungah khamtung gamah a kiteng khawm midang sadang lua zong ahi het lo, ngeina kibang, i upna zong a kibang hi napi hangin mite in tua bang zah donginah Zomite hong simmawh inah hong pampaih nuam uh hi cih pen i tel dih nakpi takinah thupi sa ing. In tua ahih maninah hih sungah cikmah huna nainganzi a sem ngei lo, politics lam khawng zong a sem ngei khol lo, i zak ngei khol lo mi tampi tak hih Kawlgam buaina hong kipat tak cianginah amau makai sep nop man le sum le pai deih man ahi zongin, a min deih man uh ahi zonginah i vengte hong pawm inah makai hong sem inah ei le ei mah a kisut inah letnet hong tawi inah thau hong tawi uh hi. Tua ahih maninah mite lungsim i tel mahmah dih pen nakpi takinah thupi sa ing. In tua ahih manin a cianphet cia kicawng ia kicing ia cih pen bel thu hoih het lo hi inah ngimna khat tawh hih bang dan thu hong suah uh hi. In Zomite inah hih thu, hih thusim pen i tel mahmah dih thupi hi. In tu laitakinah CJDC sungah kipawlna nam bangzah om hiam cih leh, pawl bangzah om hiam cih leh, a laisuan a sung uah kipawlna 18 bang dan a pha hi ve maw? Hi inah tu sungah CJDC sungah a kipawlkhawm teng pen laisim a minam vai i kina le a thei lo om kei ni. Hi zong a tiseina hong gen nawn kei ning in. CJDC sungah kua teng kihel cih pen a tamzaw in thei khin dih a. Tua ahih maninah ei le ei kidona liang dinah Bang hangin ah tu laitak a revolution pau lam a Kawl galkap, Kawl kumpi do dia kipan a ding a, bang hangin ah ei le ei vut le vai suak dia kigel a kingaihsun lai zang hi hiam? Hih pen na sa mahmah ing, Zomite sungah maw. Hi in den a ka gen bang mah in ah makai ut man, min deih man, sum deih man in ah cikmah nainganzi zong a sem ngei lote, mi pangbel a Zogam sung hong sukham nuamte nasepna hi cih pen a thak a i tel semsem dih deih ing. In hih CADC te laisuah tawh kisai in ah thu tampi tak om dih ahih manin ah a kuamah peuh in ah kipumkhatna le kipawlkhopna pen nakpi takin ah thupi dih hi. Tu laitak a mi pangbel a i mi i sate i do kikte zong ni khat ni ciangin ah Pasian in ah phung la dih a, i nuntakna pen nuam ngei lo dih hi cih pen kei ngaihsunna hi ei. Bang bai zongin ah mite lungsim puakzia ngaihsun in ah, eite kipawlkhawm in ah na semkhawm ni cih pen khatvei a thakin ah hong hanthawn kik nuam ing. In tu laitakin ah Min Aung Hlaing mi sapte zong, mualtung mi thautawite zong, nainganzi kimawl nuam pawlkhat in ah va pai in ah kumpi khawng tawh zong kigul luk mai dih in ah me dongdok mai dih uh hi. In mite kimawl sawm dan, mite gamtat dante lungngai a pilvang tak a, a hun le a mun zui a i gamtat theih dih zong Zomite nakpi takin ah thupi in ah um hi. In den a ka gen bang mah in ah Zomite mailam hun ah i theih mahmah dih in ah kipawlna sungah a kuakua Zomi za a za a pomte mah makai lubawk kai koih theih dih nakpi takin ah thupi dih hi. Huih nunna peuh zui a hong kiheipih kawikawi dih makai khawng i teelkhak leh pen, i teelkhak manin ah ci ni ei. In Zomi sungah hih zah ciangah kibuai hi. In mailam ah mipite i pilvang mahmah dih thupi hi cih pen hong hanthawn beh nuam ing. In tu khit ciangin ah tu laitak Zomite sungah lungkhamhuai le a dahhuai ka sak mahmah khat ah i Zomi sungah minthang masasa a nuhpi ngia lasiamte ahi zongin ah hong minthang masasa pen thu hong khual lua mahmah uh teh, na lungsim uh hong zai koih lua mahmah hong sa ing. Minam dangte ading in ah fan kizonsak ziahziah in ah Zomite ading in ah fan zonsak a concert bawl bang a mu nai lo hi. In tua ahih manin ah hong i Zogam sungah lasa siam a minthangte pen siang gen leng na minthanna uh Zomite hang mah hi. Namdangte hang a minthang khat zong om lo dih hi hang Zomi sungah tu laitak a lasakna lamah a minthangte maw. Tua ahih manin ah minam dangte ading in ah fan zong a i buai bang mah in ah Zomite ading in ah fan zong in ah i buai dih pen nakpi takin ah thupi in ah um ing. Zogam sungah galtai dongtuak om kei in ah ci kha ahi zongin ah i theih pak dih in ah Tedim khua sungah zong CDM lut a sumsang lo mi tampi tak om ei. I theih kei leh tak ciangin ah phungzi sang khawng a Zomi naupangte khawng zong i huh dih tampi tak om ei. Zogam sungah na i sep theihna dih tampi tak, lampi tampi tak om. In tua ahih manin ah tu laitak a Zogam sungah la lamah Pasian hong zatsak a minthangte, in tu nungin ah a min in gen mai leng Pu Thawn Kham bang zong a lai-at khat mu ing in ah vaiten ko a nuhpi ngiate pen vai a tangzai theithei a gamta hi ung. Vaite nong sam le zong a pai dih hi ung ci. Tua pen a man hi, amau a dih in ah gam hoih laitak, gam nop laitak in ah tua pen ahi dih mah hi. Ahi hang gam sungah khimkhua zing in ah i dah i kah laitak in ah minam dangte ah i kipei sangin ah ei a dih in i mipihte a dih in ah kipei lengin kilawm zaw lo dih hiam? Zomite hang mah in ah a minthang hi a, mun tuam gam tuam i tunna zong Zomi kipawlnate hang mah ahih manin ah hih pen hoih takin ah ngaihsun le zong kei bang deih mahmah ing. In tu laitakin ah i lawmte ading in fan zong a i buai mahmah hangin ah Tedim Tonzang a dih ci-in ah hong khenna zong kei bang a mu tuan nai lo hi. In hihte pawl dongah tu laitak a madawk la lamah ahi zongin ah a sudawte hong pilvang mahmah le uh cin cih pen lunggulh mahmah hang ei. Tua zong kihanthawn nuam hang ei. In tua khit ciangin ah tu laitak bang Zomite sungah lungsim sia ci dih hiam, ngaihsutna hoih het lo pawlkhat zong om in ah, mi pawlkhat in ah Zomite kipawlna sungah lian mahmah leitung bup huam a kipawlna lian pen LZI ahi zongin ah ZIUS bang zong tu laitakin ah hong kivui phan in genvai sumte Zogam galkapte panpih nading ah kizek hi cih dong khawng in ah thu hong leng in ah hihte pen thuman hi peuhmah lo hi cih mipi theih ding ah khatvei hong tangko kik nuam ing. Kei zong Zomi Innkuan USA ah tangmi palai khat hi ing. In genvai ahi zongin ah Zomi Innkuan kivaipuak zia ahi zongin ah ka theih loh om kei in ahi ciang khat thei. Tua ahih manin ah tua dan a lai kiatte pen mipi in ah i theih dih, i up het loh dih cih pen zong hong gen nuam mahmah ing ei. In tunung mahmah in zong a beisa kal nih lai in zong board chairman te in ah hih thu tawh kisai in ah hoih takin ah hong phisian khin, hong gen khin. Genvai sumte pen Zogam fund, Zogam galkap panpih nading ah kizek lo hi. Genvai mah a dih bekin ah kizek hi ci-in ah hong gen khin. In hih tawh kisai in ah ken khatvei Zomi Innkuan board chairman te genna a za lo khawng i a ma leh hih lai panin ah ken khatvei hong gen pha kik hi ning in ah hih tawh kisai in ah mipite bangmah lunghimawh kei un cih keiman hong gen pah kik hi ning ei. In i lungsim a siat dan pen tu laitaka Zogam buaina, Kawlgam buaina hanginah Zomi Innkuan nangawn a sukham nuam a, a bawlsia nuam a, a langpan pen nih le thum om e maw. In i lungsimte pen kipumkhat nadih a ut thet lo, siat citaka sia Satan mizat ngiat Zomi sungah om mahmah hi. In tua ahih maninah thuman thutak pen media sungah om het lo hi ei. In a tamzaw in i theih ni maw. In thu i tel nop a le a thei dih makaite mah i dot dih. In media sungah lai ki-at khempeuh, fake account zanga thu kisuaksak khempeuh zong i up het loh dih pen nakpi takinah thupi dih hi cih zong khatvei hong gen nuam ing ei. In thuman thutak pen Lai Siangtho sungah om hi maw. In Lai Siangtho mah thupi hi. In kipawlna thukhun vai khempeuh pen Lai Siangtho sungah a nam gai hi inah. In tua ahih maninah thuman thutak pen media om lo hi. Media sungah fake account khawng zanga lai a datte pen um peuhmah kei un ci pen khatvei hong gen nuam lai ing ei. In fake account zanga zuau thu gen a, amau muh theih loh, amau et theih loh mite gensia, thuman lopi a zuau phuak cih khawng hong tam luat mana Zomite sungah numei naupang in thu kitel lo ahih maninah ki-um kha inah, hih zah ciang donga a kibuai hi. Media i zat theih loh maninah hih zah ciang donga a kibuai hi ei Zomite maw. Tua ahih maninah media zong i etsiam ding, fake account khawng zong lai na sim loh lel dih uh. In thuman thutak ahih leh hih dan mah, kei dan mah, maitang kimu a, hoihtaka a gen sensente pen hong ettak bek dih hi. Amau lim le mel zong suang ngam lo a, lai at at thu gengen khawngte pen i up het loh dih. In dena i gen zom to kik leng inah Sipora tawh kisai inah tu laitaka Zogam sunga galkapte pen a tamzaw gamdang paninah huhna vive tawh letnet a kilei hi inah. In hih i huhnate Zogam sungah, Kawlgam sungah bangci banga kizanga kizek a hiam cih pen gamdanga om huhna piate inah i ngaihsut mahmah dih thupi hi. In tunung banginah i sanggamte nih bang, ngawng kitan cih bang, lu kitan cih bang maw tawh i theihsa mah banginah mulkimhuai mahmah hi. Hih pen hong kipatkhiatna bang hiam cih leh gamdang pana Sipora tung pana sum kikhakin tua teng tawh letnet kinei in Zogam sungah hih bang ciang dinmun a kitung hi. In a tunga patinah Zogam galkapte inah Zomite sungah galkap nih le thum om kei ni, khat bek om ni a cih pen mang thei hi leng hih thute a piang het lo dih thu hi. In hih pen na mahmah hi. In thu lang gen keng, a man banga a gen hi ken. In tua ahih maninah hih thute a zong hoihtakinah i ngaihsut dih. Gamdanga Siporate in zong hoihtaka i ngaihsut dih nakpi takinah thupi hi. Ei le ei kido nadih, ei le ei tualthah nadih khawnga kizang sum khawng ahi khaka leh pen tununga sihna kithahnate a bang pen bang ngaihsun ka hiam cih leh a thatte zong lah hamsia sa ing. Takciang a that, a thah nadih unah a panpih thauvui thautang a guan sum le pai tawh a huhte zong hih mawhna pen amau tawh a kizom a bang dih hi. Pasian muhna maw, mihingte inah i pulak ngam kei a i kisel hanginah van le lei hong mut kik e. Pasian nei i hih maninah Pasian inah hong mu dih hi. Tua ahih man thuman lopi a ei le ei ngawng kitanna a, tual kithahna a a kizang sum le paite pen a huh a panpihte donginah Pasian inah i mawhna hong ciamteh dih a hong mu dih hi. Tua ahih maninah Sipora cinah i thulu a ka guat mah banginah tuninah bang gen nuam ka hiam cih leh gamdang pan bek mah inah huhna a ngah tak uh cianginah letnet a lei thei uh hi. Tua ahih maninah i huh i panpihte inah thuman takin na hong sem hiam cih pen hoihtaka gamdanga om Siporate inah i ngaihsut dih pen nakpi takinah thupi hi. In a kim thuman lopi le ngongtatna tawh tual kithahna khawng zat khak vua le a huh a panpihte donginah i suan i khak donginah Pasian samsiatna ngah dih hi. Tua ahih maninah kidophuai mahmah hi. Gamdanga om Siporate ngaihsun un. Tuni in Zogam sungah thautawi hih zahtak om hi hang. Thautawi khat bek om inah comment nuai khat i comment nuai ah om hi leng inah ei sungah hih zah dong inah tualthahna le buaina a piang lo dih hi. Tununga ka gen bangmah inah tuma kum 20 kum 30 lai-a thau a na thawi khin minam galkapte thu mang inah Zogam sungah thautawi khat bek a om hi leng hih thute a piang lo dih hi. Tuni in ei le ei kido nadih inah na thauh pannate, na support nate pen khatvei hong ngaihsun kipha kik lecin lunggulh mahmah hi hang. In hih pen thu ka lang genna hi lo inah Zogam sung a cidam nadih Pasian thu um Khristian i hih zawh kum 100 bang a pha khin hi a, Pasian thu i um mah i lawki hun laite lehpai kik dih ka dah maninah hih thu khatvei hong gen kik hi ing. In dentak cianginah Lai Siangtho tawh zong, Lai Siangtho siminah zong en to lai dih hi hang. Tua ahih maninah gamdanga om Siporate hoihtakinah ngaihsun un. Na panpihte uh thauvui thautang na gotte uh bangci bangin ah na sem hi hiam? Bangci bangin ah gam le lei a dingin ah mapang uh hiam cih pen hoih takin ah na et ding uh thupi hi. Hih pen a ngaihsut huai mahmah thu hi. Hih thu ka gen nadingin ah hun saupi tak la hi. Pasian in zong Zomite sungah itna le veina hong pia in ah, zan na leng ihmu thei lo in ah Pasian in hong koih hi. In thuman thutak a gen hi in, ken kuamah langbawlna le langkapna in ah thu a gen hi lo hi. Zomi sung i cidam nading, i kipumkhat nading ka i deihna le ka veina tawh thu a gen hi. Hoih takin ah na na ngaihsak un. Ahih theih leh zong mi tampi takin ah nong na share sak un la, nong na hawmsak un. Bangbang ahi zongin ah, tu laitakin ah, tu bang hun kho hun ciat sungin ah, ka kona le ka simmawhna le ka neubawlna hi peuhmah kei. I Pasian nasem i siate in zong hih thu a gen ngam tam het lo hi tu laitakin ah maw. Bang hangin thuman thutak gen ngam lo hi hiam siate in zong? I Zomi min mah pua in ah pawlpi phutgai hi lo hi hiam? I pawlpi member-te zong Zomite mah hi lo hi hiam? Bang hangin ah thuman thutak Zomi a dingin ah dinpi ngam lo a, gen ngam lo a, i kamcip a, a za lo banga om hi hiam Pasian nasemte? Tuni in ah ka mawh leh Topa nong maisak hen la. Tuni in hih bang thu, thuman thutak itna tawh a gen gam le minam vai i siate sungah tam het lo hi. Pasian nasemte in zong i gen ding mah hi lo hiam? Pasian thu le nainganzi khawng ci hiam? Zomite Pasian thu um vive i hih manin ah minam thu mah tawh Pasian thu le minam thu pen kikhen thei lo ding hi. Tanglai mi masate i et ciang zong, Moses-te khawng i et ciang zong, Joshua-te khawng zong e, minam makai siampi mah hi kai uh ahi ve. David kumpipa. Tua ahih manin ah tulai khangnote mi tampi takin ah i theihkhelh thu in bang om hiam cih leh, i nu i pa'n Zomi a cih pen mangvom mangkangte lak khawng kizumpih in ah zumpih ding hi lo hi. Tulai khangthakte in ah i minam mah i it kei leh hong khangto kik ding, khangnote in ah hong itpih nawn lo ding hi, hong theihpih nawn lo ding hi. I theihsa mah bangin ah Moses pen kumpi inn sung, Pharaoh inn sungah kum 40 sung a khangto hi. Kum 40 sungah Egypt pilna khempeuh kum 40 sung mah a sin hi. Ka minam thupi kei, ka minam daipi ngam keng ci henla, min letna le minthanna lunggulh in ah om henla, hileh kumpipa tapa, kumpi dinmun dongah a ding thei ding Moses hi. Kum 40 dong, kum 40 sung Egypt pilna sin ei. Kum 40 sung kumpi inn sungah khangkhia ei. Tunin Zomite gamdang i tun kum 10 hi pan hi. In tua ahih manin i minam khawng mangngilh bawl kei ni. Kitheihmawh bawl nai kei ni. I khankhiatna refugee tawh a khangkhia hi a, Moses pen kumpi inn sungah khangkhia hi. I khankhiatna kibang lo hi. Kumpi inn sungah khangkhia khat, Egypt pilna khempeuh kum 40 sung a sin khat in ah, a tawpna ah a minam a veina le a minam a itna mah tawh kumpi inn nusia in, Egypt pilna nusia in ah hong taisan in ah, kum 40 sung galtai in ah hong om in ah, tua khit ciangin ah Pasian in ah a mi Israelte makaih dingin ah hong zang kik in ah, a mipih Israelte Egypt panin ah a paikhiatpih kik dingin ah a nuntakna hong kizang kik hi. Zomite tu in ah gamdang i tun zawh sawn nai lo hi. Kumpi inn sungah khangkhia zong hi lo hi a. In nakpi takin ah minam itna i neih ding nakpi takin ah thupi hi, cih pen hong gen nuam ing. In tua ahih manin Zogam sunga om galkap khangnote in zong a kuamah tek in ah i thute hong ngaihsun un la, den a ka gen bang mah in ah i Zogam sungah i gup dan ei hong kigup kei khak leh zong simmawhna kam ahi zongin ah kivauna, kivuak kivelhnate nong zat het loh ding uh zong hong vaikhak nuam mahmah ing. In tua bang dan a nong gamtat uh leh i gam pen kilemna sangin ah tualgalna leng hong tung thei ding thu hi. Tua ahih manin ah pasal kisa a kumpi do dia ding i hih leh namdangte zong pawlkul se lo in ah ei le ei a i din ding thupi hi. A tawpna Zogam Zomi thautawi khempeuh i kipawl zawh kei phial leh zong namdangte tawh kipawl sese lo in ah ei le ei ding a kumpi, galkap kumpi do ding. Galkap kumpi do ding paulap ah ei le ei tualgal hong piang ding, hong suah ding i hih khak a leh Pasian le mite mai-ah maipha ngah lo ding hi a. Zogam in ah khantohna hong ngah het lo ding a, kahna le hagawina tawh hong kizomto lel ding hi. Leitung ahih leh Pasian kammal a tangtung hi in ah ki-itna a kiam ding, siatna khang ding. Hi hihte pen a piangpiang dih, gal le sa a tam dih mah hi. Midang sadang tawh gal le sa kineihna pen a hi thei mah dih zong hi. Leitung paidan ahi zongin ah minam khat ei le ei kido nadih khawngin ah galkap i din loh dih pen nakpi takin a thupi hi. Tak ciang dena ka gen bang mah in ah Zogam sungah tulaitak leitung bup a kipawlna lian ZYA cih bang dan, ZAM cih bang dan, Zomi Innkuan cih bang dan ahi zongin ah mailamah makai lubawkte in ah Zomi za a za mah hong pom un, hong pompih un. Tutung bang hih ciang i tunna pen makaite pau ngam lo a kuamah tek in za a za i dinpih loh manin ah hih ciang a kitung hi. Mipite in zong mailamah minam a dia makai dia i cial i sehte pen Zomi ah za a za a ding ngamte mah i teel dih nakpi takin a thupi dih hi. Zomi ah i din manin ah minam dangte simmawh nadih, minam dangte galbawl nadih, minam dangte langpan nadih hi lo hi. Ei le ei i kimakaih nadih, ei le ei i ki-ukzawh nadih, i huang sungah nin khat ei man i siakzawh nadih, phalna om lo a i huang sung lut ui le akte i nawhkhak zawh nadih, inn neipa'n tavuan nei hi. Tua ahih manin ah ei le ei mah kici masa dih hi a. Pasian thu um vive, Khristian vive i hih manin ah i gamtatna tawh zong enkhawm ni. Pasian deihna tawh kituak mah hiam cih pen hoihtakin ah i ngaihsut dih nakpi takin a thupi hi. In Pasian in hun a sakteh Kawlgam pen hong khel lel dih hi. Ei tha tawh zong kikhel zo tuan lo dih hi. Galkap tam man, leng tam man in ah galzawhna hi lo hi. Topa tha bek in ah gualzawhna hi. Tua ahih manin ah a vui a tangte sangin ah ukna aana nei a vanglian Pasian maipha zonga thu ngen a gam le lei a kikhel nadih Pasian mai i zon dih pen nakpi takin a thupi hi. In tua ahih manin dena supporter-te kong gen bang mah in ah i sumpiak i sumkhiatte bangci bangin ah kizang i hiam? A huhtak a panpih tak mah i hiam? Ei le ei gal le sa kineih nadih lel a a panpih ka hiam cihte ngaihsun in ah pilvang taka huhna sum i piak dih pen nakpi takin a thupi dih hi. In tua khit ciangin ah tulaitak Zomite US gam bangah Tulsa bang zong Zomite khuapi khat hi in ah namdangte a din fund kizongzong in ah ei mite Zomite a din ah fund zonna zong vaihawm le uh cin. Tulsa om Zomite vaikhak nuam i ngei, hong hanciam dih vo. In dena ka gen bang mah in ah Zomi Innkuan khawng hong susia nuam a hong sukham nuam pawlkhat i gen bang mah in ah tuate thu pen um kei vo. In tu bang peuhmah Zomi Innkuan in a na kisem lo. Genvai sumte genvai mah a kizek hi. Cih pen hong gen phapha nuam i ngei. In Zomi Innkuan a leng a sukham nuam a makai a ut pawlkhat a om hi in ah tuate khawng i theih mahmah dih nakpi takin a thupi. In hih thu hong om ma in ah ci ni. Zomite thautawi hizah i kikhen ma in ah ZNV fund kizong mah ei tua pen maw. In dim uh Zomi, Zogam fund ci in ah ZNV fund dih kizong. ZNV puan zong kizuak. Tuate tawh Zogam a din ah kipia mah tua pen a man hi. Ahi hang Zomi Innkuan sunga genvai sumte peuhmah tawh Zogam galkapte kihuh lo hi cih mipi in thei mahmah, tel mahmah leng ut hang ei. In hih pen mi gilote nasepna ahih manin ah i tel mahmah dih thupi sa ing. In dena ka gen bangin ah a sudawl a sasiamte in zong namdangte a din ah Kawlgam bup a din ah fund zong a concert bawl a nong sep ziahziah mah bang un ah Zomite a din ah na hong sem un la i mipih i satpihte mah hong ci masa le uh cin deih hang ei. Johan masa a lian 4 a neu 20-na sungah Khristian ka hi, Pasian thu ka um ci napi in ah a mipih, a Khristian mipih a it lo mi in a zuau napi hi ci. Tua ahih manin ah i inn Pasian pen a tawntungin ah a khatna hi. A nihna ah i innkuan sung, i minam sung, i gam sung. A thumna i sep zawh lai leh i veng i paam, midang sadang, i gam bup a dih cih pen thuman hi. Tua ahih manin ah i mi i sa dih, i mipih i sapih gentheite a din ah bangmah sem lopi in ah namdangte a dih khawngin ah kitaklahna kei ni. Zogam sungah zong i sep nop leh sep dih tampi tak om. Inn gua hah lo gam kua hah kei ni cih pen gen nuam hang ei. In tua bang dan hi ei, ka veina tuni pen. Inah thu tam gen leng hong hoih khol ken cinah, zaknop a sa khol lo zong om dih na i manunah, Lai Siangtho dena ka Lai Siangtho sim hong sim dih ning ei. Johan masa a lian 4, a neu 20. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cihleh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi. Cih hi lian ei. Pasian it ing, Khristian hi ing i cih leh i muh theih i u i nau, i sanggamte, i mipihte i it masak ding. I innkuan sung, i bangkua sung, i mipih i sapite i it masa ding. Tua khit cianginah minam dangte tawh kizom pan ding. I mipih i sapih it lopi in Pasian it ing na cih leh na zuau cih pen kei gen hi lo, Lai Siangtho gen maw, Lai Siangtho gen hi. Tua ahih maninah i itna le Zomite i veina tawh i kipumkhat ding i deihna tawh tua bang daninah tuni hun tomno a lai hi hanginah, na lungsim tawh kituak lo khawng zong amah le na na gawigawi, na khaikhai lecinah thu pen hong mai mahmah lo dih hi. Tua ahih maninah Zomi Pasian nasemte in zong Pasian nasep mah, Pasian i it bangmah inah i mipih i sapihte zong it inah, i minam vai Pasian thu mah tangtaka i gen dih pen thupi mahmah dih ahih maninah, tua zong a thakinah a kihanthawn nuam hi hang ei. In, tua bek tham loinah tununga CADC te laisuah pen maw, ZPCC paninah NUG ah thuhkikna kibawl khin, ICNCC ah zong thuhkikna lai kipia khin inah khauhtak mah inah kithukkik maw. In amau tu banga lai hong khak uh pen, lai hong suah uh pen thuman lopi. Ei hong suah uh sang amau pen tua dana amau laisuah dana a gamta zaw taktak pen amau ahi ve. Thau tawi lopi khawng that mataw ci bang dan hinah amau gamtatna. Tua ahih maninah mite in hih bang daninah hong simmawh, hong nengniam, hong nuai koih nuam inah lai hong suah uh ahih maninah Zomite pilvang takinah kipumkhat dih hatciam ni. Minam dangte tawh i kipawl liang sanginah Zomite mah tawh kipawlkhawm ni. Minam dang i it ma-in ei le ei mah ki-it masa ni. Minam dangte i khual ma-inah ei le ei kikhual masa ni. Tua pen Pasian kammal Lai Siangtho deihna tawh a kituak itna hi. Pawlkhat inah nang bang hi peuhpeuh ni a mong ci zong om kha mai nu cinah, kei pen Pasian hehpihna tawh ta guk nei ngei, zi khat nei ngei. Ka tate a u teng li pen gamdanga suak vive hi ei. Zolai tan li a hong sa vive hi ei. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho a lumlet khin ka innkuan unah a neu pen pana kipan a lian pen dong lai simsa, lai sim thei khin peuhmah tenginah Zolai sim thei lo om nawn lo hi. Pasian nasepna, minam nasepna pen i innkuan sung ngai kipat dih thupi hi. In Zomi tampi tak gamdang i tun tak cianginah i tate hanginah lungkham nu le pa tampi tak om hi hang. Tua ahih maninah mailamah i tate hoihtakinah makaih dih hi hang. Lai Siangtho bupi khat lumletpih lecin na tate a lulu a Zolai hong siam dih, lai hong sim thei dih hi. In tua ahih maninah innkuan sung kimakaihna, minam sung kimakaihna pen Lai Siangtho sungah om hi. In a zang zo nai lo i om a leh ka Zomipihte na na zang un. Kei bang ka tate a u teng li, a neute gel bel neu lai ahih maninah lai sim thei nai lo uh ahih maninah amau pen sim thei nai kei. Ei ang lai sim thei khin a, a tei khin a u teng bangin pen Zolai, Zogama tan li ongte mah banga Zolai a sim thei sensen hi. In a pau bel ahih leh nu le pa paupih lian hinah. In deihzaina siam zo nai kei maw. In ahi zonginah inn sungah pen Zopau mah tawh kizang. In tate a dinah tubang danin a kimakaih to hi. In minam Pasian in a hong bawl minam mah it ka hih maninah ka innkuan sung mah pana pan kha hi ka hih zawh tantan. Nitak siminah Lai Siangtho sim thu ngen. Sun sang hong ceu cianginah thu ngen. Ni khatinah nih vei. Nitak takteh lasa, Lai Siangtho sim, thu ngen. Tu pen nisima ka zat uh hi. In kei zong Pasian hehpihna tawh teci hong pang lai vet leng inah, a minam it maimai hi lo. Ni khat inah nai 2 ta lai inah Lai Siangtho a simpa hi. Nitak nai 9 pan nai 10 Lai Siangtho simnan zangin, zingsang nai 5 pan nai 6 Lai Siangtho simnan zang inah, tua khit ciangin kithawi inah nasep susia zial hi. In Pasian a dinah ni khatin a tawm pen nai 2 ta ka hun a pia hi. In a pau maimai khawng nong sak kha ua leh Pasian kammal siksana thu a gen hi. Tua ahih manin Zomite kong itna tawh thu tampi tak hong gen ing. In a kuamah peuh inah a na ngaihsun unla, Kawlgam lama om u le nau sanggamte zong, den a i gen bang inah ngaihsut dan, i gupte a kibat loh man inah kivauna, kivuakna cihte zang het lo inah democracy i deih mah bangin democracy nuntak dan pen i zat pah ding thu ahih man inah democracy dan mah inah lungsim pua in khat le khat kilang neihnate nei lo inah Zomite sungah i nuntak ding pen nakpi takin a thupi ding hi. Tua ahih man inah tua ding inah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. In gen nop tam peuhmah in ahi zong inah hong sau peuhmah leuleu vak inah, in tua teng tawh tuni kawlbawl phot ni inah, in den a ka gen bang mah inah i lawmte laisuah khawng zong amau mailam ah bang ngimna bang gelna nei hiam cih khawng zong pilvang tak inah, Zomite kipumkhat a na i sep khop ding pen nakpi takin a thupi ding hi cih pen gen nuam hang ei. In ko lamah zan nai in bang bai zong inah Zomite i omna tekah Pasian hong kem henla, gal le sa lakah Topa in hong kem henla, a masa inah i innkuan sung ciat mah thungetna mah tawh ama pangto ni in. Tua khit ciang inah innkuan sung khit ciang i minam sungah na semto ni in, kipumkhat ni in. Tua khit ciang i sep zawh lai le minam dangte tungah semto ni. Ei sung le i minam sung, i Zogam sungah ei teng itna kilak masa lopi in, kipawlkhopna om masa lopi in, midangte tawh, midangte pangbel a i om hang inah gualzo ngei lo ding hi hang. Tua ahih man inah Pasian thu um vive, Pasian thu thei vive, Khristian vive i hih man inah Pasian zahtakna tawh zong a kilawm a kituak inah i gamtat ding. I thautawinate ah zong mite ding gu ahih loh nading nakpi takin ah thupi ding hi. Tua ahih man inah Lai Siangtho sungah, thukham sungah, thukham a lian mahmah bang hiam cih leh, Pasian deih loh thukham khawng pen mi thahna, takte mi zi tawh mawhna cih khawng pen a mawhna lian mahmah ahih lam zong i phawk ding maw? In thuman lopi a khat le khat tualthahna a kipan kivelh kisatna cihte khawng zong thu um i hih man inah Pasian zahtakna tawh, Pasian zahtakna tawh i ngaihsut a i gamtat ding pen thupi sa penpen ing. In tua ahih man inah khat le khat ki-it inah, kipumkhat inah i Zogam, i Zolei a ding inah mapang khawm ni, puah khawm ni, zun khawm ni. Mite khemsa inah kuamah haitat nawn kei ni. In den a kong gen, ka neu lai-a pawi gal ka cih pen tua bang dan hi. Dum kito, kan kito. Tua la duty a kikoih ngiat a pawi gal a kipang ahi ve. In zothau tawh a kipang ngiat hi ei. In nidang lai neu lai pek a kipan maw? In tua bang dan a gal a kido hi ei, Zomite maw? Khuazang bup kithutuak taka na kisem. Inah tulai khangthakte bangin tel het lo ding. Tua ahih ciangin nidang lai-a thupiangte khawng zong i ettoh ding le kipumkhatna lamah i hanciam mahmah ding cih pen hong gen nuam ing. In US gam sung bang zong tulaitak ka gen nop tampi tak om lai ei. Mailamah mite nasep sawmzia, sipuaizi pilna bek hi lo, sipuaizi na lengah min US gam sunga sipuaizi om khempeuh na leng pen a bup lak sawm uh hin maw, mite lungsim. In gen ding tampi tak om lai ei. Tua teng ci phot ni guai, lungdam ei maw. In cinglam ciang hun zui inah khahto zel ni. Topa ni omna tek hong kem hen la, mimal kim thupha hong pia ta hen aw. Lungdam mahmah ei, hong etsak khempeuh maw. Ei le ei kimngawl kipawl masa lo, ei le ei kikhual masa lo, ei le ei ki-it masa lo pi in ah, minam dang tawh i kipawl hangin ah khuasuak ngei tuan lo ding. Bang bai zongin ah, Johan masa lian 4 a neu 20 sungah ei le ei mah ki-it masa ding, a kimu thei i Khristian mipihte maw, i mipihte it masa ding. Tua khit ciangin ah minam dang tawh ki-it ding. Minam dang mudah ni cihna hi kei in ah, ei le ei mah ki-it masa ni cih tawh thangpia hi ngei. In Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam.